Já, komið sæl. Hrafnhildur heiti ég og stofnandi þessa fyrirtækis, Föst Björgun EHF. Og þetta fyrirtæki var stofnað fyrir sléttu ári síðan. Þannig að við erum ennþá bara að hérna, slíta á botnskónum og erum að læra ennþá. Við erum ekki komin á leiðarenda, við erum ekki komin með fullbúna afurð eins og aðrir. Nú voru að kynna hérna. Þetta fyrirtæki er í raun stofnað með það markmiði að gera frostþurrkun aðgengilega fyrir frumkvöla og framleiðendur í matvælaframleiðslu. Af því að hinga til hafa framleiðendur þurft að senda hráefni til dæmis Bretlands eða Danmörku í frostþurrkun. Það er verið að senda það bil 30 tonn á ári frá Íslandi til þessara landa í frostþurrkun Og þetta byrjaði svolítið með því að við vorum að leita okkur að aðila til að frostyrka fyrir okkur af því við vorum með hugmyndum að frostyrka einhver hráefni. Og það var enginn í boði nema Matís með einhver pínulítinn tilraunaþurrkara. Þannig að við hérna erum svolítið svona að ef hérna, þarf að gera eitthvað þá bara verðum maður að gera það sjálfur. Það er enginn, það er ekkert annað. Þannig að hérna. Og ef þið viljið vita eitthvað hvað frostyrkun er þá er þetta þurrkun aðferð fyrir matvæli sem er mun betri aðferð heldur en loftþurrkun sem er þessi hefðbundna aðferð sem við erum að nota mikið á Íslandi til dæmis til að frostþurrka nei til að þurrka hérna fissa og fleira. En sem sjáum hérna þá er þetta munurinn á frostþurrku hráefnum versus loftþurrkun. Og þarna er svona dæmi afurðir, þetta er lauf, frostþurrkun lauf. Við sjáum bara hvernig liturinn heldur sér eftir verkunina. Það er hægt að nýta þetta í til dæmis fæðubótaefni og snyrtivörur og íblöndunarefni í matvæli og ýmislegt þannig. Og með því að hafa frostþurrkunar þjónustu eða aðgengið að frostþurrkunni opið, þá vildum við skapa svona tækifæri til miklu svona breiðari nýsköpunar tækifæra. Þetta er bara fyrir okkur. Veist, ef við hefum haft þetta bara að loka og fyrir að framleiða eitthvað frostþurrkað, þá skapast ekki eins mörg tækifæri. Og hérna, þannig að við hugsum þetta sem svona vettvang til þess að búa til alls konar nýjungar úr til dæmis hliðarafurum í matvælaframleiðslu, ekki bara grænmeti, það er ýmislegt sem þarf að frostþurrka nánast hvað sem er nema kannski sykur og fitu. En hérna, já, ég ætlaði semst bara að segja ykkur þá aðeins frá þessari vegferð. Við erum náttúrulega bara ungt fyrirtæki og erum ennþá bara að læra. Og ég er svona eiginlega átta mig frá því í gær, ég var að búa til einhverja glærur og hugsa svona hvað við hefðum lært á þessu ári frá því við fórum á stað. Hugmyndin er búin að þróast hún er búin að þróast mjög mikið og breytast. Byrjuðum á okkur alltörum pælingum og einhvern veginn erum við búin að enda hér. Og það gerist ekkert í tómarúmi. En hérna, mín upplifun svolítið af síðasta ári er þessi. Þetta er svona vegferðin í hnotskurn. Þetta er ekki línulegt ferli. Þetta er, þú veist, mjög svona batsilegri innlegni þar með góða viðskipta hugmynd og maður leið bara stað bara. Þetta er svo frábær hugmynd og maður finnst eins og allir bara að bera mann á höndum sér. Svo kemur mann alltaf að frumskoðunum og þurfa að pæla í hvernig maður framkvæmir þetta allt saman. Og hérna við hverjum að tala og hvað byrja maður. Og svo er þetta bara þetta ferli. Þú bara festist í einhverjum forapitti og þú bara bugast og andar í poka og hérna reytir aður hárið og svo koma góði dagar inn á milli líka. Það koma alveg stundu líðum mann eins og maður sjá á bara toppi alheimsins og svo andar maður í póka daginn eftir. Þannig að þetta er allt svona bara, en þetta er alveg skemmtilegt. Ég myndi ekki til að hafa sleppt því samt, sko. En það til að leiða mann í gegnum þetta. Þá eru alls konar svona vörður á leiðinni. Og það þarf bara að finna þær. Þær eru þarna út um allt. Og okkar verður í þessu ferli að finna okkur bara svona að finna einhver haldreipi og einhver svona til að hjálpa okkur áfram. Það við byrjum á því að taka þátt í viðskiptarhæðli hjá Samtökum Sunnlenskra Sveitarfélaga. Það hjálpaði okkur mjög mikið við að bara rúlla boltanum af stað. Við vorum alltaf með einhverja rosalega ómótað hugmynd og við sem ekkert í hvað átti áttum að fara með hana og hvort hún meikaði sens eða hvað við getum gert úr þessu. Og þar gafst okkur tækifæri líka til að tala hugmyndina við annað fólk. Við höfðum fram á því haldiðinni rosalega mikið bara út af fyrir okkur og vorum svona laumast með þetta, það vissi nánast enginn þessar pælingar að því að við okkur fannst við þurfa mótana áður við fyrir að tala hana en svo áttum að sjá því leið að við fyrir að tala hana þá byrjar hann að mótast.
og hérna og hjá í þessum viðskiptarhalli þá fengu miklu meira sjálfstraust eru sáum viðbrögðin frá fólkinu sem við töluðum við og hérna og fengu þar mjög góða ráðgjöf þá voru fullt af ráðgjöfum í þessum hraðli sem að hérna bara voru með mjög ráðgjöfandi viðskiptaáætlunina markaðsáætlunina og bara svona varandi styrkja umhverfið og allt þetta og þarna myndast fyrst vísir á tengslanetti og við fundum þarna í gegnum hraðalinn fyrsta viðskiptavinin okkar sem var akkurat bara bíða eftir að fyrirtæki eins og okkar yrði stofna og hérna það gaf manni svolítið svona búst sko og hérna og svo í kjölfarið þá náttúrulega kynntust við þarna ráðgjöfum og við nýttum þá til þess að hérna hjálpa okkur við að hérna styrkja umsóknir í kjölfarið og ég get ekki mælt nóg með því að nýta þá ráðgjöf. Og svo náttúrulega hef ég verið í samstarfsverkefni með Orkídeu. Það hefur gert mjög mikið fyrir allt þetta verkefni og hjálpa okkur mikið við að móta og bara svona koma rúlla boltanum áfram. Og það líka bætt tengslanetti okkar aðstofa við að koma á samstarfsverkefnum við hérna framleiðendur. Þau hafa mjög breytt tengslanett og hérna og maður hefur alveg notið góðs af því. Og svo hef ég fengið alveg ómetanlega ráðgjöf við styrkumsóknir hjá Orkídeu. Þeir eru algjörar kanónur þar. Það munar mjög miklu. Fjármögnunin. Við byrjum þarna bara með eigin framlagi, vinnuframlagi fjármagni. Við keyptum tilraunum frostyrkara bara lítinn, eins bara lítinn við komst upp með. Og byrjuðum svona að fikta okkur áfram og út frá því fórum við svona að hugsa um svona styrkina að sækja í matvælasjóð og tæknifrjóvörunarsjóð og uppbyggingarsjóð. Byrjum á litlum sjóðunum, að litlu sjóðunum Báru og Fræ og síðan í hérna, já, uppbyggingarsjóð og fengum alla þessa styrki og hingað til erum við með bara 100% hlutfall bara. Þannig að hérna, já. Og síðan sem sagt duga ekki bara styrkir til þess að reisa heilt fyrirtæki. Við þurftum líka að sækja lán af því að sem styrkirnir styrkja ekki sem sagt atvinnuhúsnæði eða framleiðslutæki eða alls konar hluti sem við vantar að fjármagna til að koma fyrirtækinu á fót. Þannig að við sóttum lán frá Byggðastofnun fyrir þeim hluta og fengum. Og hérna en erum núna sést og það náttúrulega bara hluti af eins og atvinnuhúsnæði hluti af framleiðslutæki og enda vantar okkur hluta af hérna þúst okkur vantar fjárfesta eða meiri fjármagn til að klára dæmi þannig að við erum ekki komin á leiðarenda þetta er enda á ívinnslu og við erum núna bara að líta kringum okkur og það er erfiðara að fá fjárfesta í smærri verkefni en stærri við erum að hugsa til skrefum við erum að byrja fyrsta skrefi núna með frostyrkara sem að hérna er síðan hugsað bara sem svona, já, fyrsta skref og svo munum við skala upp í samræmi við eftirspurnina og eftir því sem verkefninum fjölgar. Og hérna, þannig að þetta mun, þegar maður horfir fram í tíman þá mun þetta verða mjög stórt verkefni ef allt þeir eru svo við búumst við að fara í. En eins og er þetta lítið skref og þá er mjög erfitt að fá fjárfesta inn það. Þið vilja yfirleitt miklu, miklu stærri verkefni. Og þannig að við höfum verið að horfa á eignarhaldsfélag. Við erum ekki komin, þetta er bara allt í vinnslu, sko. Við erum svona búin að tala við Elvis Cluster, Orkídeu. Það er svona, já, við erum svona bara að leita og það er eins og segja, bara að tala við alla, nýta tengslanetið, tala við þessi aðla eins og Elvis Cluster, Orkídeu, bara samtök sveitarfélag, bara hverju sem ykkur dettir í hug og að hringja og spyrja. Og ég langar að árétta mikilvægi samstarfs við styrkumsóknir að það hefur það samstarf við aðra hefur verið það sem hefur reynst okkur best það hefur hjálpað mjög mikið til við að íta hugmyndin áfram þróun á kinnana og gera hann styrk hæfa hún er miklu meira spennandi í samstarfi við aðra heldur en eina sér og fyrir utan að því að við erum með fyrirtæki sem er svona þjónustu fyrirtæki sem hefur kannski beint einhver nýsköpuna gildi í sjálfu sér en með styrk, hérna með samstarfsaðalunum þá verður miklu meira nýsköpunar gildi í allum því sem við erum að gera til þessu þróun með hráöfnin frá þeim. Þannig að
hérna samstarfi styrkir umsóknina og auka möguleika og hérna og svo kemur alltaf meiri þekking og reynsla með þessum aðilum og tengslanet sem að maður getur nýtt sér bara gegnum þá. Og það ljáir ég á verkefninu meiri trúverðugleika. Þannig að ég hugsa að það sé bara já, bara að leggja áslag á þetta sé ef það að fara í gegnum styrkja kerfið að reyna að gá hvort það sé bara verið uppstarf fyrir samstarf. Og sérstaklega eins og í stærri sjóði, þetta kannski ekki alveg eins mikilvægt í hérna litlu hérna sjóðina, hugmynd sem að byggja bara á að styrkja verkefni á hugmyndastigi. Svo hérna bara mín 5 cent. Eins og ég segi, finna samstarfsaðla, nýta þeirra þekkingu og reynslu, tala verkefni við sem flesta og ég undirstrika þetta, tala verkefni. Ég fór með þetta verkefni í langan tíma en leið og ég fór að tala það, þá fann maður bara hvernig hlutirnir fór að breytast og þróast og það gerast einhverju töfrar. Það bara, það einhvern veginn, þú lendir í að tala verkefni við einhvern og allt, hann þekkir einhvern og bendir í þessa átt og hinn áttina. Hann á þínu frænda sem akkurat bara að spá í einhverju sem maður geti nýst þér og hérna, það bara ótrúlegasta hluti sem gerast sem leið og maður byrjar að tala. Og ég veit að þetta alltaf sagt og ég trúi þessu samt aldrei fyrir núna. Ég bara, ég einstur ekki þetta. Og svo líka bara tala við fleiri en eitt ráðgjafa. Það alveg, þú veist, eitt ráðgjafa, ég veit alveg ýmislegt en hann veit ekki allt. En þá veit allir eitthvað, þannig að tala bara við fleiri en eitt nú. Þegar við saman kannski allir í sikur áttina og þú bara finnur þá kannski fleiri möguleika. Og fá aðstoð við það sem ykkur finnst flókið, það ómetanlegt. Þessi daga sem ég hefur að reyta mér hárið og andi poka, það hefur oft hjálpað að hugsa bara, ok, ég ætla ekki að reyna þetta, ég fæ ykkur til að gera það. Ég nýti hérna, þessu styrki sem ég hef fengið og bara borga ykkur fyrir að létta þessu af mér. Og það finnst mér hafa hjálpað mjög mikið. Og hérna, bara hvað sem það er sem að þið eru að ströggla við, hvort það eru útreikningar að verðmati að viðskipta áætluninni eða markaðsáætluninni eða hvað er. Það er fullt af fólki að núti sem að gerir þetta og gerir þetta mjög vel og léttir þessu af ykkur. Og já, þetta er bara svona smá mynd af svona loka takmarkinu. Þetta er hægt til þessu. Já. Komið þið og Já, þetta er svona það sem að við stefnum að. Þú voru að spyrja hversu stóran hérna prosturkarna horfa að kaupa hans? Núna? Við erum búin að panta þurrkara sem að afkastar 200 kílóum og sólarhring. Og ég er strax bara að sjá fram og hann verður bara of lítill fljótt. Því það er alveg bara mjög mikið verkefnum sem að eru að poppa upp mikið af nýsköpunarverkefnum. Þannig að hérna mikill áhugi fyrir hjá frumkvöðlum sem eru að prófa sjá fram með einhver þróun og hérna til þess að fara bara framlega. Þannig að ég hef alveg trúið að við munum þurfa að skala upp fyrir en síðar. Það er að hráofni. Að blautuð hráofni. Sem ekkert mjög mikið ef maður fyrir að hugsa í ef maður fyrir að framlega þessu til útflutnings. En hérna, en það er hugsa sem fyrsta skrefið og meðan við erum að kanna markaðinn og þetta eru mörg lítil verkefni sem eru í uppbyggingu núna og maður veit ekki alveg hver þeirra verða síðan að raunveruleika, hver ná einhverjum árangri og hérna, þannig að þetta er hugsa sem fyrsta skref bara til þess að svona þreifa þessu verkefnum og taka líka við stærri tilraunaverkefni. Þannig að, já, þá bara að það